Wah, lihat guys. Ada banyak sekali mainan berlumpur di sini, guys. Tapi ada yang masih bersih loh. Tapi yang ini penuh lumpur. Yuk kita cuci aja yuk, guys. Wah. Pertama, kita cuci yang bersih dulu deh. Oke. Wah, yang ini udah bersih, guys. Lanjut, kita bersihin yang ini. Wih, mobil Formula One, guys. Selanjutnya kita bersihkan yang kecil ini. Wih, di bus Tayo, guys, mobil sekolah. Bus sekolah. Keren. Sekarang kita cuci lagi yang ini, guys. Wih, ini bus sekolah juga, guys, tapi berwarna pink. Kita kumpulkan dulu. Nah, sekarang kita cuci yang bersih lagi, guys. Wih, mobil racing, guys. Ini mobil balap, guys. Ada yang kecil. Ini kecil banget, guys. Wih, mobil apaan nih, guys? Wih, ini kayaknya mobil off-road deh, guys. Ya udah deh, kita kumpulin aja dulu. Sekarang kita cuci yang ini, guys. Wih, di mobil Helix, mobil balap berwarna Helix. Lihat, guys, ada teman-teman di sini, guys. Widih, sekarang kita cuci yang ini, guys. Wih, mobil Tayo, bus Tayo, guys, berwarna biru. Wah, udah bersih nih, guys. Wah, yang ini lihat, guys. Kita cuci lagi, guys. Cuci sampai bersih. Ayo, kita bersihkan, guys, sampai dia benar-benar bersih. Ini apa, guys? Bus Toya. Ini bus Tayo, guys. Tuh ada gambar Tayonya tuh di sini. Ayo kita bersihkan lagi, guys. Wih, kotor banget, guys. Kita harus bersihkan sampai bersih, guys. Karena kalau kotor kan jadi jelek. Wih, ini busnya berwarna merah. Ayo kita kumpulkan di sini, guys. Tuh masih banyak loh. Sekarang kita bersihkan yang ini. Kita bersihkan sampai bersih.
Lagi-lagi ini bus sekolah. Tuh, berwarna ini hijau atau biru sih? Warna biru kayaknya, guys. Wah, kita bersihkan yang paling gede dulu, guys. 1, 2, 3. Kita bersihkan sampai bersih. Kita bersihkan sampai bersih. Tuh, mobil balap. Widih, gokil. Tuh, udah banyak, guys, tapi masih ada tuh. Yuk, kita bersihkan 2, 1. Wah, yang ini berwarna kuning. Lagi-lagi bus sekolah. Terus yang ini kita cuci juga. Wah, mobil balap. Wah, masih banyak, guys. Ayo kita cuci semua. Wih, ini mobil apa nih, guys? Wah, ini mobil tentara, guys. Ini mobil militer. Wih, ayo kita cuci, guys. Kita ambil 2 lagi, 2 yang kecil. Kita cuci, kita cuci, kita cuci. Ha, wih, keren abis. Kita kumpulkan lagi di sini. Tuh. Kita ambil 2 lagi, guys. Kita ambil 2. Ayo kita bersihkan. Kita bersihkan sampai bersih. 1000. Bus 1000, guys. Itu tulisannya 1000, guys. Terus yang ini kita bersihkan juga. Wah, ini mobil balap, guys. Mobil balap sama bus. Kita kumpulkan lagi. Masih ada di sana. Kita cuci dulu yang bersih deh, guys. Ayo kita bersihkan, guys. Pertama bus dulu. Kita kumpulkan. Sekarang bus yang ini. Widih, bus publik. Kita kumpulkan lagi. Sekarang mobil cars kita bersihkan juga.
Lihat bannya kotor tuh. Bannya kotor. Tuh, lihat kotor kan? Kita bersihkan. Ya, bannya copot, guys. Aduh. Keren. Kita kumpulkan. Kita ambil sekali 3. Kita ambil 3. Langsung kita bersihkan 3. Jadi bus merah, bus tayo berwarna merah. Kita bersihkan dulu. Bus sekolah lagi, guys, berwarna kuning. Kita kumpulkan. Sekarang yang ini. Wah. Bus juga, guys, berwarna merah. Ini masih kotor. Wih, keren. Kita kumpulkan lagi di sini. Masih ada 4, guys. Ayo kita bersihkan semua. Tuh. Tuh, ada yang pergi, guys. Dadah. Sekarang kita lanjut bersihkan. Satu. Dua. Kita bersihkan lagi. 3. Ini yang terakhir, guys. 4. Widih. Ada banyak, guys. Tuh. Wih, keren. Ada banyak banget mainan. Gokil. Dadah, guys. Videonya sampai sini dulu ya. Dadah.